Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, prodús ona parteira 400. Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, João Soares Martins, informa ida-ne'e ba jornalista sira iha Sentru Konvensaun Dili, kinta-feira, loron 5 fulan Maiu, tinan 2022. Númeru de parteira, ami prodús besik 400 parteiras desde 477, desde estabelesimentu Fakuldade Medisina e Siénsias de Saúde, liuliu Eskola Superiór de Parteira. Númeru ne'ebé maka ami prodús ona, 470, i sei mai tan, sei barak liután. I agora la'ós apenas forma de'it estudante sira ne'ebé maka gradua husi eskola sekundária, maibé ami mós halo kursu pós-laborál, liuliu ba ita-nia mana parteira sira ne'ebé mak servisu kleur iha sistema de saúde, maibé sira-nia formasaun ne'e sei parteira ka bidan diploma 1. Entaun, universidade ho Ministériu de Saúde halo hela kooperasaun, formasaun nesse momento la'o hela. Espera katak sei bele mai, sei bele kontinua liután. Prontu, progresu xave mak ne'e, parteira sira númeru aumenta, i mós númeru de sira-nia rezultadu servisu kontribui ba sistema de saúde. Reitór ne'e mós hatutan UNTL ho Ministériu Saúde hala'o hela kooperasaun no formasaun atu aumenta númeru parteira hodi kontribui ba sistema saúde, redús mortalidade inan no labarik iha Timor-Leste. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.